Ti Masakbayan. Ti napalabas, idipimusay ti asawa ni Salvador. Binilin na ti trabahador na nga ipagnada ti papeles. Tapno maklaim na adagos ti life insurance plan, tinagawan nga asawa na. Gapo tadakkel tinaala na, adda simken iti panunot na. Mga asawa, kat ialaan namanen iti life insurance plan, tapno adda manen maala na a binipisyo. Kaya't nangarod apasumbatan ti sekretaryana, tapno agbalin nga asawa na. Papagayam, denggan tituloy ti seryetay ita alawas anapauluan. Krimen. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Saan ka di mabalin? Dito yung nga ibagano niya dayta, sir? May mayat no sana dito eh. Intay ti asidaga restaurant. Ano saan? Agpili ka no sa dino ti kayat mo apapananta. Sige, boss. No dayta ti kunayo. You're the boss. Ayos. Agpalig agsamay ta. Ha? Anya ti kunayo, sir? Jack na awatan. Agyaman na. Tay manugot kay ti awis ko, kunak. Napintas nga imnas. Ken sanyata ti biyag ko. Itaman pa'y medyo na indaniwan ti panagsasauyo. Tada pa'y imnas kan sanyata. Dayta ket gapo itinasudi unay a panagayat ko ken ka. No hindi pa'y kumaanag kita ta. Sana kumapay amalo ita. Ang mga nada pa'y anak ta, boss. Ket dayta la unay ti tartari kaya. Naibaga kanyak ni boss, nga agsagana akanaw, tasyak tagbalin a caretaker iti balay na ijay isla. Kayat mo asawan. Ijay ka nga agnaan? Dayta mo ti ko na ni boss. Ikan nakano iti dakkel aswildo. Imbaglakit din, tas ka tinapili na nga agyan ni Jay Isla. Jack pa'y nakadano ni Jay nga isla. Jak pa'y mo nakadanon ijay. Kuna ni dado adakkel kano abalay. Adda pa'y swimming pool, kun agkakapintas kano akay kayo iti aglawlaw. Uray na ngayon, no ang may sa kamatlaang. Saan nga enjoy? Ay, agduduma kano a prutas ti adda ijay. Kaano ka amapan? Madanon tulat ta kano kuna ni sir. Nasa o kadikan kaday di madam, ti may papan iti dakkel abalay iti isla? Kasla adda iti timbagana, nang. Saan ko unay amalagip? Idi pa'y nga minyain bagana. Napintas ka no adiso, ngam awan matatao. Kasano ngay ama enjoy ti agnaed ijay? Saan ka di amayat ijay? Tama ko na ana ulimag, nang. Mabalin met kit day, ngam adayo. Kasanaw no agkasapulan ka iti medisina. Sa bagay kasanungay nga agpaisaw. Dagiti magatang iti tiyendaan kan aminan. Narigat ti agbiyahe, tamasapul nga aglugan ka iti motorboat. Ada ka di pampasaheros a motorboat a mapan ijay, nang. Kasano ko mga da pampasaheros, ket awan mat nga rod tao ijay. Kasano nga rod a makapandasar kan madam ijay? Nilaeng dadaw ti amok anakapan ijay. Ta iso ti mang paandar iti motorboat no mapanda ijay. Ay. Apay? Kasano? Anak kapanda ijay? Idi nabiit pa'y anagsakit ni madam. Kayat natin na ulimer ken presko a lugar. Adaman madamag ko, nana. Nakapan kayo ka din iti isla? Iti ayan kada iti vacation house. Nana. Kasano anak kapanda madam ijay? Tawid nan sa kanaw iti day di mistiso Espanyol a papana. Nagyan ijay dalulo ken lula ni madam idi tiyempo ti gubat. Kasta mo ti istoryada. Iso ka di apimanaw daw matlaang ijay? Tawan matatao ijay, nana? Kasta mo ti istorya na ngagkaw. Interesado ka kada.
Siya nga mintimbaga ni bus nga ag-caretaker ijay. Napintas nga tayo, Jay. Jakam mo, kasta kanumo. Nagyan ijay ni madam, akadwa na tinatangdanan nga agasikaso kunkwana. Idi kasapulan nga agyan iti ospital, inyag da dito'y syudad. Uray ka sa no ti kinabak nang. Saan ang magatang ti pirak ti salunat, nana? At damot kitday na itulong ti pirakda. No awan kwartada a pinagpaagas, kun pinangtangdan da iti nangasikasaw, naisapsa pati ipupusay na. Itatanang pastan anaman. Sumbatang matan, ti dardarirang kukan ka. Pudno ka ni matlaang nga ay ayatan na akas iti ko nam. Iti amin a pusok ay ayatan ka unay-unay. Tumukno sa dilangit, ti panagayat kukan ka. Anya ka di ti pamanagnak mo, iti panagayat mo kanyak. Lumakitam ti panagkuti dagiti bulbulong no agangin. Lumakitam ti panakabasa dagiti tapok no agtudo. Ken lumakitam ti panagsubli-subli ti daluyon iti igid ti baybay. Kasta ti kinapudno ti panagayat ko ken ka. Agka ka natin, ti di ka madakdakamat. Dahil ti pangkitaam ang mabagtitak no dinak panasumbatan, Jerry. Alaman laang nga, sungbatan kan. Agpaiso ka ni tinangag ko. No saan mo anangag? Saan kon nga ulitan? Dahil saan man, nangag ko ka ni. Mangrabra makaklaeng. Mamati kayo kadi iti imbagak asungbatan na kayaw, boss. Mamati akon. Adan agbalin nga asawak. Apaman nga kalay sa kami. Yalak maternity life insurance plan na. Kasano, no, da kayo ti umuna, boss. Ay. Yakurso na dati tabas tingiwat mo Kaya't mo kanita saan kon nga ito tinagtulagan tagong kunam. Ay, ni boss Matt. Di kaya't ko asawain. Da kayo ti umuna amang ibagak ni Madam Cherry nga agkalay sa kayon. Tapno mayalaan yon iti life insurance plan. Kasta di kaya't ko asawain, boss. Kasta ilawlawag mo tapno di ka pasubsuban. Ay, talaga kasta di kaya't ko asawain, boss. Langkong alakay. Pudno ka day, akaayan-ayat ni boss ti sekretariana? Kasta matimbaga ni Dado manang. Ay, nabiit pa ilaang anatay day di madam. Addan kaayan-ayat na. Insungarod. Mas daawak matiti among tayo. Di man la naguray mabasit. Awan mabalin tayo, trabahador tayo lang, manang. Kinasaritak ni Cherry agayem ko nga adda kanumot panagayat na ka ni boss. Adala tamain lab ka ni boss. Tabak ng mga men. Ita apanawan, praktikalan ti babae. Ti siguridad da, ti pampanunutan da. Si kamat gayam day tamasabat ko, Sally. Nujak agkamalay. Addan tumanan kliyente. Asino ti agbalin a kliyente, tamapan ko guyuguyan. No agkalay sa dabos kanti sekretariana. Ha? Agayan ayat dan? Kano nabiit da pala nagamam mo? Day tati maaramidan ti pirak. Sa bagay, pirak ti kapatgan itang apanawan. Imbag kan ni boss, ta sigurado nga addan tumanan kwartana. Ang ni Cherry ngay. Anya ti kayat mo asawan? Sigurado abumak nang mata ni Cherry no makiasawa kin ni boss mo. Ha? Saan tayo nga mo? Makitan to, nubumak ng tumat ni Cherry. Awan ka di ti anyaman na keng ka.
no makiasawa adagos ti among tayaw. Anya kumangay ti bibiyang tayaw. Katulong tayo laeng. Katulong tayo laeng agpaysaw. Ngam nasakit mo tiriknak, tanasingpet day di madam kada tayaw. Uray anya pa'y ti bagbagam. Awan maaramidam, takas iti kunakon. Katulong tayo laeng. Ay, maladingi tanaklaan. Awan nga agpayso ti karbeng ak amang tubngar. Imbag tamom nga awan karbengam. Saan ka di nga imbaga ni boss no kaano ti ipapanyo ija isla? Enton malpas kanong araw ti kalaysada. Jak maawatan ti mapaspasamak iti among tayo. Apay nga taakayat ko ang makita ti kunkunada nga isla, nang. Saan mon nga arapaapen ti mapan ijay? Di mo laam mo, no anya ti mapagteng mo no makadaanon ka ijay. Ngam kunada, anapintas ka no ijay. Nagado ka no ti agduduma a prutas ijay. Adda swimming pool, kan ado ti nagduduma a billit iti aglawlaw. Maimay sa kanulaang ti balay ijay. Awan tao asa balay. Kasanuda nga rod nga agbyag ijay ngay. Saan nga imposible iti baknang anak? Adadakkel a motorboat ni boss. Mabalinda ti mapan ken agsubli ijay. Mayat nga rod ano kidawak ken ni boss asumurutak no mapanda ijay. Ay, saan kumaanak? Ibagbagam pailaang jak maawatan. No apay akas lagkintay ag tiriknak. Anya? Agkalaysatan, tapnusikan ti agbalin na boss ti pusok, Jerry. Di nakadimat lang pagsangitan into nagasawat ha? Awan to tagtentid alwam iti sidong ko. Ipaay ko amin na pagragsakam. O sige, umanugot ak nga rod iti kalaysa nga ibagbagam. Wala, itamit lang, may saganak amin ng iti masapsapol para iti kalaysa. Nalakalaan nga pa'y saganam. Taado ti koneksyon mo. Kan ado ti mabalin mo abilinan amang isagana iti amin. Paggunayag ti amin na koneksyon ken kwartak, tapno mabiit ang may proseso ti amin. Numay saak ton abak nang. Maaramid ko amin akayat ko nga aramidan. Manipod na tay dagiti dadakkel ko. Agmay may sak iti biyag. Nagtrabaho ak akas sekretarya. Ita, agbalinak ton abos numalpas ti kalay sami ka ni Salvador. Oray medyo lakay amay dilig kanya, tabak na. Naggasat akon, baknang ti agbalin nga asawa. Nalpas ka din ti amin. Wan boss, pinantaryo ti kwartayo, iso nabiit. Sa may sa, mo yung matgayam di huwes amang kasarakara kayo. Nasayat. Maangay nga ruden ti kasar, iti kabitan agundaway. Nakay ti matungpal, boss. Talaga, asyak ti matungpal. Awan ti makatubngar itanyaman akayat ko. Agasawa kami ni Jerry, iti mabit. Kablawan kayo, boss. Oh. Kablaawan nak. Gapo iti kinaalibtak ti utak ko. Kinaalibtak? Saan ka di agapo iti ayat, boss? Oh. Ibagatan agapo iti kasta. Ken, gapo iti kunkunada nga ayat. Agyanan ijay balay ni boss ti asawa na ni Cherry. Rumbang laeng at agasawa dakit nga rod nanang. Ape akas lang maladingitan kayo aya. Ay, nagsaya at kada tayo day di madam. No kumasyak ti matungpal, saan kumasukatan adagos ni boss day di madam? Awan mabalin tayo nanang. Day tati kayat ni boss. Saan amaawat tirik nak anak?
Kaslaman nalipatan adagos ni boss ti asawa na. No, day tati kayat na. Anya nga ron ngay. Adda karbangan ni boss sa mga sawa. Tabalo kat nga rod, nanang. Imbag tayo may kaditi balay, apaman ngay nawagan ka. Anya ka diti maipay ko, sir? Agaplayak, para ti life insurance plan ti asawa ka ni Cherry. Saan ka di ang may mayat no dua kayo, sir? Nilaing Cherry, ti alaak. Bilibak mo't kada kayo, sir. Ialaan nyo iti life insurance plan adagos ti asawa yo. Saan ka di arumbang ahanimon pa iti umuna, sir? Ahente ka ka di, wano umay ka ag-interview. Ah? Ay, kwa? Nadamag ko lang mo't, sir. Ala, ta-fill upan nyo nga ro ti application form para iti membership ti asawa yo. Agawa nga ron, tanda pa importante apapanak. Anya ka di dayta, Salvador? Kwa, letay, kwa. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy ta serye tayo itaalawas ang napauluan. Krimen, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y na estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, gapo iti kwarta kan koneksyon ni Salvador. Napartak ti panakaiproseso ti kalaysada kan ni Cherry. Apaman ang nagkalaysada, inawagan ni Salvador ti ahente ti life insurance company. Papagayam, denggan tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Krimen, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Agawa ang nga ron, tanda pa'y importante apapanak. Anya ka di dayta, Salvador? Kwa, letay, kwa, dangamin kastoy ko. Kaya't ko pati si kakit. Ang damot kastoy mo. Anya ka di dayta? Kitaik man? Life insurance plan? Awan ang yaman na dayta. Kaya't ko lang nga insured ta. Tapno may mayat. Matayak ka din? Tapno iyalanak iti kasta? Apay siyak. Matayak ka din, tagdamat kastak. Agbati ka pa siyak lang ti mapan iti opisina. Total, nalpas kon fill up ti form. Anya ka di ti pampanunutan niya o Ma'am Cherry? Mas daawak man ka ni Salvador? Awan imbagbaga na may papan iti life insurance. Iniyalaan na kakadi iti kasta, ma'am. Kasta nga rod manang. Ninamnamak at honeymoon mi ti unaan na. Saan mat ta life insurance ko? Nabibiit kayo pailaan. Adda burbur tsa adi mo amaw ti sungbat na, ma'am. Kasta nga rod manang. Mas daawak. Saan arumbang aday ti panunutan niyo, ma'am? No da kayo ti aday ti kasasad ko, manang. Saan kayo kadimat amas daaw? Jak amo, ma'am. Anya ka dito kunayo nga ibagayo. Ta dito'y pa'y parking lot ipagsaritaan tayo, boss. Masapol anwa talang ang makaamu iti daytoy. Kalpasan ti sumagmamano abulan. Mapantayo iti isla. Tayo? Kunayo, boss? Ni. Asino ti kadwata ang mapan ijay?
da Marla ken Cherry. Agnaid da ijay, ngam si kalang ti makamoy ti datoy. Apay ka di amasapol nga ilimad, boss. Basta tong palam amin nga bagak. Awan ti ado sa ludsod no kayat mo ti kwarta. Kwarta, boss. Ay, ariglado amin kanyak, boss. Kwarta ko naman. Agtulnog kay ti amin nga bagak. Tapalak na tarupam iti kwarta. Agtungtong palak mo't iti amin nga ibagayo, boss. Pagsaka na ka iti bagak apapanan tayo. Ngam kaumum tingiwat mo. Awan pangimbagaam iti papanan tayo. Iti isla. Apay nga'y masapul nga ilimod, sir. Basta tong palam amin nga bagak tapno ingatok ti sweldom. Makapanak matlaangan iti isla. Ay na, nagpintas ka no ijay, sir. Napili laeng ti makadanon iti nga isla. Mabayag tayo ka di ijay, boss. Ay, oray agyan kay ijay, aginggat kay kayat mo. Si kangarot ti agbali na caretaker ijay. Kasano dagiti masapsapul ko ijay nga ay, sir. Sana parikot na kita. Mangala tayo, iti ado nga abas toyo iti mapayag. Umay na kayo matlaang pasyaran ni Jai. Ay na. Makapanak matlaangan iti bagbagada na pintas nga isla. Ipaimpakem dagiti kayat mo nga arwaten, ken aminen akayat mo nga itugot. Intag honeymoon, iti may sana pintas sa lugar. Ha? Sa dino, Salvador? Ije Harden Eden. Masigurado akayat mo ijay pagpasyaran. Harden Eden? Presko ti angin, kan makasalibuk hang itirik na nagiti napipintas sa tumatayam ijay. Duwata ka nila ang amapan iti bagbagam a Harden Eden? At nakaduwata, ti mangiturong iti motorboat, kan ti katulong amang isaganin ti amin na masapsapol ta ijay. Saan kan ngagluto, tadan para lutom. Magagaranak iti bagbagam a Harden Eden. Huray sa dino ti papanam. Awan ti kas kapintas ti bagbagak a Harden Eden. Apa nagiti nagano a grocery items nga alaan ta diti grocery? Mabalinmutan nga ilako iti basita sari-sari store. Adda pangipanan me ken ni boss. Sa dino ko ma? Saan mo nga muan? Maban na siguro i-donate iti margrigat. Donate? Nini, itaman pa. Kadwa na kakadi amapan? Alangan mo't asikat ti kadwana. Kat adamat impyerna kan ka negosyo. Jay trabahom ti into naram. Naglastog na ito na driver. Kunam mo siguro. Anya ti kunam? Siguro? Ha? Nakasiguro, nagiti pangtadan nyo iti groceries. Ti kayat ko asawin. Agpakada kapay kadagiti kakadwam diti balay nga agbakasyon kapay iti probinsyayo. Ha? Pagbakasyonan na kaday, sir. Basta tong palem ti ibagak. Tapno isurot ka iti pagpasyaran me. Ay, sige nga ro, sir. Kaano kaday ti ipapantayaw? Madamdamamat lang. Isaganam na gitarwatam. Tapno makapasyar ka man. Ay, una, sir. Ay na, agbalinak at turista iti apag kanito. Saan lang nga pagkanito? Maleta ti kargaam. Mabayag apasyar na ito yan. Anya ti linaon day ta maleta yo, nana? Kumuyugak amapan agpasyar. Agpasyar? Sa dino ti pagpasyaran nyo? Ay, anya ti imbagakon. Ay na, nagpakadaak tamapanak ijay probinsya, may. Kaya't yo asawan. Agawid kayo, nana? Kaslakastan,
Ngam saan, agsubli ak metlaeng kuna ni boss. Nagsubli kayo. Apay ang nagdakkel tamali tayo. Mabayag kayo kadina na. Diya nga rudam mo kin ni sir. Ni kadibos ti manggedeng, no kaano kayo nga agsubli, nana? Nagadukot asal salud-sudom nga ubingon. Basta agawid ak pa ijay probinsya. Diya kamaw no kaano ak nga agsublay. Ambom kaday no napanandasar, kikaw. Naitangarod mo ti pagsidawak manang. Awan imbagbaga ni sir kanyak. Nimot dado. Ado ti ginatang na groceries. Nagpakadwa pa kanyak. Di mo ka didinamag no pangipananda iti groceries ako nam. Anda ka no pang tidan ni sir. I-donate na ka no. Donate. Kasla jak mamati nga ag-donate ni boss. Di na may tureday jay ti basta mangtad iti nagbanugan na. Pudnuret ako ng manang. Jak pa'y nadama ka nag-donate ni sir. Pinagawid na nga ta ni Marla. Nakita ka no ni Eme adakkel ti malita na apimanaw. Kaya't mo asawan, awan ni Marla dito manang. Wan, ngam ko na ni Eme, asaan ka no nga agsusurot ti sungsong ba na ka ni Eme, ididinamag na no papanan na. Adda islay ti masungat tayo, ma'am. Dita siguro ti destinasyon tayo. Salvador, adayo ka di pa'y? Iso ti masungad tayo. Awan na ti makita kahar din. Panay mat nagtatayag ka kay kayo. Itilingad na ita akakay kaywang. Anda ijay. Kasta ka di? Nasamag kan kaslawan matatao di talugan. Alam, napintas ti pakabuklan na. No makadanon tayo iti husto, iti dadya balay. Saan lang ang madlaw, gapo karagitin na tayag akay kayo. Asinag ka di ti balay apagdagusan tayo iti igit ti baybay? Saan? Medyo adayo pa'y. Adapag na yan tayo. Saan na nadanon ka no, nagiti hapon na ijay, iti tiyempo ti kubat. Kasla sagrado alugan, no kasta. Kasla sulsulinak ti aglawlaw. Agam no makadanon kay ti pusag ti isla. Napintas sa buya ti may matangaw. Kasano nga ron nagiti ado akarga tayo? Ibu nagdadado kan Marla. Nakadanon tayo. Kapilitan na magnatayo iti ababaw at danom. Tapno makapan tayo iti kadaratan. Umulit tayo iti kabatuan. Saan ka makauli iti kabatuan? Adu ti abot iti bato apang ibatayan iti saka. Adu mo't tilanot apagkaptan. Kasla tayo ka di bakes iti kabakiran. Nga agkapot ka dagitilanot nga umuli iti kabatuan. Kaya't mo ka diti makanano na iti Harden Eden? Wano agbati ka dito igit ti baybay? Ay sana sir. Apay kumangay nga agbati ak dito nga agmaymaysa. Ba't lagayam? O pa'y nga rin nagreklamo ka? Ay sana sir. Wow! Nagpintasan? Naglawa a swimming pool. Adulaang ti bulong anaornong iti rabaw ti danom. Padalusan laeng kada Marla kandado na ita. Mabali na napaglanguyan. Ado nga agpaiso ti agduduma a prutas ditoy. Nagpintas na talaga. Makitam ka na iti agduduma ti Maris na tumatayab. Nga agtay-tayab kan agbatbatay ka na iti kayo. Juan Salvador, itak lang ang makakita iti kakasta at tumatayab. Sana po manaw na kita. Taano ti prutas iti aglawlaw nga agpaay at araunda. Sa anak ama uma amang buybuy kadakwada. Agkikinamat kan agkakantada iti sanga ti kayo. Husto ti impanagan mo. Harden Eden. Daita timpanagan na di lolo ti mo ng asawak. Kabayatan amadama ti gubat. Naulimak ditoy. Ta saan anadanon kano dagiti hapon? Kasano anak kadanon dagiti lolo kan lola na ditoy.
Hindi adda kano dagiti nadangkok hapon. Nagbalsada ang nagkamang nitoy. Kimalipkip da ka nagiti bato ang nagkamang iti puseg ti isla. Awan ti ilutuan, kan ilabaan ta. Taawan mo't dagiti amo tayaw. Iso nga ta pinagawid da ni Marla, tada na pananda. Nga maapay akas dyan ti panagsungsungbat ni Nana Marla. Kaslasaan mo't nga agawin. Pag kunaam, asan nga agawid? Umuna, ibaga na ngamin ang mapanagpasyar. Ididinamag ko no pagpasyaran na, ibaga naman nga agawid iti probinsyada. Amumot ni Nanam Amarla no maminsan, saan nga agsusuro tibag bagana. Kasla ngamin adda ilimlimod na, nanang. Kunamot adakkel ti maleta nga awit na. Wan, kasla innala na amin agamit na. Agbati kayo pa dito isla ken Marla ta danas ka na papanan mi. Kaano kayo kadingag subli dito eh? Mabit kami lang. Depende no malpas ko anagos ti katulag ko may papanan ti negosyo. Sige, naragsakak matkit di dito eh. Adamat amin nga aramatan mi dito eh. Iso na lang, tawan kuryente. Sarabale, ta adda mo ti solar light iti unag ti balay. Saan na nasip nga iti rabi. Wan matkit di ah. Binilin ko ni Marla nga agpidot ka iti routing apag songrodyo. Narigat ngamin nga ibiyahe dito iti tangke ti LPG. Kaano ta kadimanan nga umay dito isla, boss? Siguradom kadi anay kandadom ti landok agit. Kun boss, saan ang makarwarda Madam Cherry iti inaladan? Nanghato ti bakod. Saan da makauli? Tababay da. Masayaan. Inton umay kamangyag iti abastoda. Ibating latan iti unag ti inaladan. Kalpasan na, pumanaw ka, asaan kang agpadlaw kadakwana. Anya ka niti plano yo, boss? Ibilin ko ken ka, nga amin ang makitam nga aramidak, kaemem tingiwat mo, no, kay lalam tibiyag mo. Ah, Ngam no umayon ka kanagiti amin nga araramidak, mairanot ka iti kwartak. mangnamnama kayo, boss. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy ta serya tayo ita alawas ang napauluan. Krimen. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan mo. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas kalpasan ti Kalaysada Salvador Cancheri. Inawagan ni Salvador ti ahente ti life insurance company. Kalpasan ti sumagmamano abulan. Napanda iti balay ni Salvador ijay isla, akadwada da Marla Candado. Kalpasan ti sumagmamano alawas, nagpakada ni Salvador Kenecheri, imbaga na, asubyan nanto da ito'y iti mabiit. Iti kaadana iti taaw, adda simken iti panunot na. Papagayam, denggan tituloy te seryeta yu ita alawas anapauluan. Krimen, dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Ibilin ko ken ka, nga amin ang makitam nga aramidak, kaemem tingiwat mo, no kay lalaam tibiyag mo. Ngam no umayon ka kanagiti amin nga aramidak, may raron kay ti kwartak. Mangnamnama ka, boss. Nasayaan.
Pagparangin ta nga aksidente anatinag ni Cherry iti taaw. Anya? Ang nabati ni Madam Cherry iti isla, boss. Nakaadayutan iti isla. Basta pagparangin ta nga aksidente anatinag iti taaw. Anya ti aramiden ta, boss. Awagak ti gayem ko a Coast Guard. Pasawar ko kampay ini ti taaw. Saan ta kanya madaksan, boss? No saan laki ti ngagpakita ni Cherry ti publiko, mamati da anatayon. Kasano din napasamak, sir? Kasano anat nag ni Ma'am Cherry iti taaw? Anda kami iti motorboat. Tsaka mo, no natin aramid na. Natinag. Idinaglanguyak anang sapol kan kuana. Saan kumuten ang masarakan? Ada ka din damag dagiti ng sawar iti taaw, boss. Awan pa'y nga ron. Isa ba talaga naklaunay? Saan ka di ang nakipagsabol ni Dadaw? Dua kami ang nagsapol. Idi saan mi ang masarakan, inawagak ti gayem ko a Coast Guard. Kasano nga rudan ita? Kaasimat ni Ma'am Cherry. Ay na, sapay ko mata masarakan na tiya sa awak. Ay, Sapay kumasar. Napipit kayo pa'y laang. Napukaw man ang iti taaw. nagmalasakit din. Tanaksidente ti asawak. Ano ti napasamak? Papanan niyo kumata, apeng adda kayo iti taaw kan ni boss. Kinid daw ni Ma'am Cherry nga aglugan kami iti motorboat nga agpasyar iti taaw. Napanan niyo, iti sumagmamano alawas. Nagpaspasyar da iti agduduma adiso. Hanimunda nga rod. Mas daawak iti napasamak. Kasano nga aksidente anatinag? Adda ayamat mangayat iti aksidente. Nabambanog kami pa'y anaglanglangoy anang sapsapol ka ni Madam Cherry. Kasano kabayag sa imarayat ti Coast Guard? Saan ko abinilang no mano a minutos? Di mo lakit mapattapatan no damay sa nga oras no awan. Agpakalaing kamat. Awan tirilumi, ijay tao. Masikuranak mo't ng tawan kuryente dito eh. Awan TV, apakadamagan ta iti mapaspasama. Oray kumamot no adda di baterya a radyo dito. Tawang ka nga rin ti kuryente. Dahito'y matipagdaksan na. No nairam ti tao nga adda kuryente. Kaano nga ingatang agsubli dito'y da, sir? Kunano matasan ang mabayag. Ngam, awan da pa'y mat. Ala, tay nakman pa'y agpidot iti routing tapno adda pagsungrog. Kaano ta nga ta makasubli jay syudad? May kawak iti kawan ti kuryente. Awan pulos gadget dito'y isla. Nagpintas ididamo, ngam gaputawan matatao. Makasikurmutin dito'y. Ay, amukla kumakas to'y. Agbabawi ka kadi ngay may dito'y. Kaslakastan, ma'am. Ay, kasano nga tanga ited ni Sir Tiswildo. Kat saan da pa'y mo't anag subli. Imposible as ibibiyag pa ni Cherry. Kat nakita mi anatin nag iti taaw. Nadawal ka diti daluyo ni di natin nag, boss? Medyo nga road. Mas daaw kami kanigdado. Tapay asalmi anasarakan. Maladingita na kiti napasama ka ni Ma'am Cherry, boss. Or-orayag ti baga na iti Coast Guard. May papan ka ni Cherry. Ang nakunayo nakita yun natin nag, kaawatan ng almas. Laita nga rudket. Kalpasan ti sumagmamano alawas nga awan. Mabalina na yalaan ti death certificate. Ta nakita mi met kanindado anatin nag ni Cherry iti taaw. Nabayag ka di anatin nag sakbay nga inyawag yu ti Coast Guard, sir? Inyawag ko adagos. Hindi saan mi amasarakan ti asawak. Ay, nagkasangan tinapasama kiti gayem ko. Imbag tarag sabat ta dito'y tiyendaan, Kiko. Anya ka diti baga manang.
Awan ka di tinadlaw mo. Wano atap mo iti panagpukaw ni Ma'am Jerry. Apay manang. Agdua-dua ka kadima takas kanya. Kunak no siya klaang ti agdwa-dwa. Pati gayam si ka. Saan ako mga agdua-dua no agsusurot ti ibagbaga na dado kan boss iti kinasarita kita. Anya nga tangag paiso tinapasamak. Apay anat nagakunada. Kunayo nga awan mat ni Marla. Napanan na ka di. Naggigidan da apimana aw. Kuna ni Eme iti nakasarita na, asaan ka nung agsusurot mo ti ibagbaga na. Imbag ta nasabat ka di ti dalan, Emi. Ay, apay ka di manong. Ada ka di ibagam. Naibaga ni nanang mo, ang nakasaritam ni Marla sakpay ang nagawid. Anya ka di timbaga na. Iti nakitak ti malita na. Dinamag ko no sa dino ti papanan na. Kuna namat amapan ka no agpasyar. Iti dinamag ko no pagpasyaran na. Kuna na nga gawid. Amom ka di ti probinsyada? Saan nga rod manong? Saan ko mo't dinamdamag? Apay ka di aya. Damagan tayo kumano, pudno ang nagawid di probinsyada. Pagdamagan tayo kumangay. Awan mo't am-amu tayo akabagyan na. May sangal daw ti papanaw da. Ang mga no nagkukuyog da. Anya nga ta tinapasamak ka ni Salvador. Apay adi matlag sublin dito isla. Ay, kaslata mo ilabalo dun nga imay da imbulos dito isla. Mabalin la ko maasaan tan ita nga urayon. Agsublita ko man ijay syudad. Pagluganan ta ko ma. Saan tama ka pan ijay syudad? Tawan mo't motorboat a pagluganan ta. Rumbang kuma ang mailiw ni busken ka. Tanabiit kayo pa'y ang nagkalaysa. Saan nga ta nagsakit? Iso anay tantan ti umay na dito isla? Ngam kunada iti pimanaw da. Ngagsublita at agos. Apay ngay ang nagbayagaan. Diyak maawatan. No apay nga imbatinak dito ya kaduam. Diyala ko man imanugot nga agbalin a caretaker dito. Tanay nakasulsulinak a lugar. Ngamok la kumakastoy. Sa anak la kumamat a nagsagmak ka ni Salvador. Ay, ma'am. Anya ka diti kinayat mo kunkwana. Nagmamayat di sa una idi agar-aram. Ita, awanan dagi di akar-karina. Kaslain tayab ti kali. Mabalinan ti mga ti death certificate ti Cherry. Ta imbaga dagiti Coast Guard nga imposible as ibibiyag pa'y. Ipag nakadimanan ti papeles, sir. Ngam, adamanan bingay ko, Mga laak iti death certificate ni Cherry. Tapno may pagnamon ti panangalak iti benepisyo. Areglado, basta dabingay ko. Agawam nga ron. Tapno adamanan kwarta ang maklaim. Basta kwarta ti pagsasaritaan. Napartak ang may pagna ti papeles. Iso nga agagawa ti tao, gapo iti kwarta. Huh. Kung di ka agagawa, maunat ka si mumulagan. Ti ahente ti insurance, kanibos. Kasla napatag ti pagsarsaritaan da. Adayuda ka nagitidad duma amang mangan. Sa anak ng patlaw. Si putak man no niya karamidan da. Agmask ka nagsanglasak. Tapno di nak mabigbig ni boss. O masinigak iti lamisaan da. Apayakas la sa bali ti Jarmaw. Nakitak da boss ka ni Sally nga ahente ti insurance. Ada ka di dakes na no nakitam ida ako nam. Nangag ko ti saritanda. May papanit insurance plan ni Ma'am Cherry. Kunakon kait. Impa-insure na ni Ma'am Cherry. Tapno adamanen maala na akas itiday di immo na nga asawa na. Adan sakat milagro ang mapaspasamak Kastaman ti atap ka Anya kumangay ti maaramidan tayo.
Awan pulos ebidensya tayo. Ay, masapal nga da maramidak. Impyar kanyak na di madam ti may sa negosyo da. Ada utang ko na imbaga nagam ka ni madam. Anya ti aramidam. At dagayam ko a polis. Ibaga ken kuha na ti amin. Malagipyo ka di ti imbaga idi ni Nana Marla, nga agbalin ka no a caretaker ijay isla, no adan to asawa ni boss, nanang? Naibaga na nga agpayso idi dayta. Saan nga ta nga ijay tinapananda, idi pimanaw da sakbay nga imbaga na analmas ni Ma'am Cherry? Ay, mga no ijay nga agpay so tinapananda. Nalabit. Nga masapul amaamuan ni Kiko daytaw eh. Anya ko mangay ti maaramidan na no bilang laeng, nanang. Dayta ti saan ko nga mau. Padasag lang nga ibaga ka ni Kiko ti imbagam. Oray no maamuan na, naturturay lata ni boss. Amangan no adda amamo ni Kiko makatulong iti daytoy apasamak. Kasanon, no maamuan ni boss nga agdwa-dwa tayo ken kuana. Boss, kumusta nga tamad da Madam Cherry kan Nana Marla ijay isla? Unigayam. Inikamanan ni kaninday ti abasto. Saan ka ngagpadlaw? Imatim iti unag tinaladan iti asidang tiruangan ti bakod. Kasano no makita dak, boss? Usaramat na itasang kabasit nga urtak mo ah. Rabi ti panangikabil mo. Lukatam ti kandado. Ikabil mo ti abasto. Kalpasan na, pumanaw kan. Matungpal, boss. Inak ka di aggatang iti abasto da ijay grocery? Wan. Ang mga naawanan ti abasto da. Boss. Sisyak ka di ama pa ni ijay isla? Uno, umay kayo mat. Apay lang umayak ngay. Pasurot ko'y tinalimad ni Dado. Kasala da sikreto da ka ni boss. Pagkunaam nga da sikreto da. Didak nakita, edi nyawat na ti ado akwarta ka ni Dado. Ang dalakid di kahit asawan na jay. Anya ti aramidam. Mang tulagak iti mang surot ka ni Dado iti nalimad, no sadino ti papanan na. Ang mga no mapan iti isla. Madlaw na lakit da iti mang surot ken kuana. Masapol nga da telescope ti mang surot. Tauray agyan iti adayo. Makita da ti papanan na. Sa bagay. No adda telescope ti mang surot. Sana madlaw ni Dadaw. Mayat tinapanunot mo, Kiko. Saan kami na maawat ti konsensyak no pudno ti atap ko? Sapay la kuma, taagbaligi ka iti aramidam. Tulungan nak, nagsakit ti tiyan ko. Agkarasubli aki dya CR. Diyak may toredan ti sakit ti tiyan ko. Agkapsutak pa yan. Ay nakasanong arudan, ma'am. Awan mo ti agas ta ditaw. Mabiit laeng. Inak mangala iti bulong ti kaimito kan bayabas. Ta ipaburak ko. Iso ti inumam. Sigurado ka kadi makaagas na kita. Amang ano kumaro ti sakit ti tiyan ko. Makaagas ng permi anasubot. Anusam tapno saan ako maro. Pinadas ko idi ubing akpay. Anay ko, nagsakit na talaga. Sige, mabila nga raw, tenak mangala iti bulong ay bagbagak. Masapul nga agawa ak ti mangala iti bulbulong nga ipaburot ko nga inuman na. Ang mga noan niya ti mapasamak kan kwa na. Ay, may sakit dito'y abalayan. Ay, dyan laki di kaya tiyag may sa dito'y sulinak adisaw. Maulaw ako. Agindak, tama nga no matumba. Ay, Ma'am Cherry, di na kumamot panawan pangaasim, bumangon ka. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam,
Di uliwayan adenggen, ti serye tayo itaalawas anapauluan, krimen. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Di napalabas, pinagparang da Salvador Candado anatinag ni Cherry iti taaw. Iti sabali abangir, masikuran da Cherry kanana Marla, gapu iti kinaawan ti kuryente iti isla. Kan saan maten ida asublian ni Salvador. Kabayatan na, kinasarita ni Salvador ni Sally, tapno maala na ti binipisyo, tapi nagparang na apimusayan ni Cherry. Iti mat isla, nagsakit ti tiyan ni Cherry. Papagayam, denggen tituloy te serye tayo itaalawas anapauluan. Krimen. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Maulaw ako. Agidaak. Ang mga numatumbak. Ay, Ma'am Cherry, di na kumamot panawan Pang-asim, bumangon ka. Mabit lang tayo ipaburot to'y inala ka bulbulong, ma'am. Saan nga ta kumaro ti sakit ti tiyan ko no inamakday na. Saan, ma'am? Napadas kun daytoy. Daytoy ti aramatan dagiti adayo iti ospital. Malang araw tayo ipaburukan tapno makainom kan. Nakitak ni Dado anapan iti grocery. Imbaon nyo ka di ama pa na grocery? Nabiitak pa'y ba't na grocery? Saan ko ngayon babaon ni Dadaw? Awagak nga no di polis sa gayem ko akinatulag ko. Kasano ko makasurot ti pulis? Awang motorbot na. At dagayem na amang ngalap kan Coast Guard. Mabalin nga isudat imang surot iti nalimad. Maamuan tukit din ni boss, apatik-tik-tikam. Awan mat makaam mo manang. Dua talang mat. Santa ko maamakibiyang. Ngam, kaasima at dagiti mabiktima manin ni boss. Dahit ang hard kahit. Nabayag agayem ko ni Cherry. Diyak kayat amay sagmak. Uminom kayo, ma'am. Ang mga numadihydrate kayo. Dayta ka din, Jane, paborik mo, mana. Un, ma'am. Ano sa inyo laang at nasupot? Makaginawa kayo no makainom kayo iti kasta. Alaman nga ron. Nagsugpat, manang. Dahita sugpo na ti tumulong tapno maup-up ti sakit ti tiyan niya, ma'am. Sige, anong sakngay naman, manang? Kaya't ko ti maimbagan. Tas singirak ni Salvador iti daytoy ngay naramid na. Ti panang baybayan akadatayaw, ma'am. Nay, manong Kiko, si kamot ti masabat ko. At din nawagak amang surot ka ni Dado. Ha? Napan kano'y giigi ti baybay. Iti asidag ti pantalan. Ay, papanan na nga ta. Iti nga ta isla. At daatap ko nga ijay. Apay anapan iji pantalan. Ngam, apay adi nakadwa ni boss. No ijay isla ti papanan na. Ape anapan pa'y na grocery. Kaawatan nga adda tao ijay isla apang ipanan na iti groceries. Ang mga nadda ijay ni Marla. Kat, ni nga tamot Ma'am Chire. Posible nga ta nga damat ijay. Dahil tatitakwatan tayo. Jackpot yan nga awanan ti gayem ko. Timbay ka dito balay, Sally. Agmay-may sa kayo ka dito'y balayo, sir? Hindi niya, wag mo nga umay ka. Imbaon ko ni Violi ijichendaan. Husto nga rod, tapno di da maamuan ti may papan iti binipisyo. Oh,
mabalin yun ang mapanalaan ija opisina. Oh, mabalin ka din? Ala, umay kan tumanan dito paray. Pare ti bingay mo. Wan sir, narigat no ija opisina ti pangtadan nyo kanya. Pagsayaatan na, no adda life insurance plan ti tao. Adda ko mamanan ti yalaan nyo iti life insurance plan, sir. Ano kayat mo? Yalan ka man, ha? Di nakmet asawa. Tapno da kayo ti beneficiary when numang claim, sir. Awan lang ko mati asawam, tagpaaramid tan iti marriage contract ta. Silaw samot ti basit ayati ti makitak iti adayo. Papanan na nga tamot dayta. Ay, idapok ti silaw ko. Tapno didak makita. Total, nakadano nak iti kabatbatuan. Apag kalipkipan nga umuli. Ibaklay kong ti karton. Dayta, naibaklay kon. Apaman ang maikabil ko iti unag tigay ti karton. Pumanawak adagos. Kumusta kayo, ma'am? Adda ka di pimipi anti sakit ti tiyan niyo. Adda manang. Imbag, taamom ti makaagas a bulong. Dagi jay, ti us-usaran dagi ti dadakil kaw, idi ubing kami. Iso an naramanak met day jay abulong. Nasugpat, nga makaagas nga agpaiso. Agyaman ak unay ken kamanang. No di mo amo day jay nga agas. Ang mga noan niyan tinapasamak kanyak. Perbimot adanag ko idi makitak anakapsot kayo launay, ma'am. Kunaklakit di ano panawan nak dito islang agmaymaysa. Santa nga ipalubos nga agnanayon ta dito'y isla. Sapay awanan na bastuta. Ay, day tamo ti pagdanagak, ma'am. Awanan ti mabalinta nga ilutaw. Inton aglawag. Inta agpuros iti prutas. Ta isupay ti pamadpad ta iti bisinta. Ay na, umay kayo dito ruar, ma'am. Ade pakitak ka na kayo. Anya day jay manang. Ada ka din nakitam nga ulag di tarwar? Basta umay kayo. Tamapanta iti nakakitaak iti bagbagak ka na kayo. Intayaw. Oo, di nakngarot ikuyod ata surutan ka. Ay na, asino nga tatinang ibati iti bagbagak. Anya ka di day jay manang. Makitam no makadanon ta iti ruangan agi tibako. Kumpirmadan manan. Sinurot na ti motorbot ang naglugaran ni Dado. Kat, nakita da ka di day jay amarla. Narigat no sumugod dalat ta ni Jay. Nakita da ngay baklay kano ni Dado ti karton sa kimalipkip iti kabatuan. Kalpasan ti 30 minutos. Nagsublay nga awanan karton nga awit na. No kasta. Adda tao ijay anang tedan na iti groceries. Anya pa nga no di kasta. Sino iti mga ramat iti nakakarton na awan tao ijay. Anya itanti aramidam. Gayem kumat ni Cherry. Adda karba nga kamang sapol ken kuana. Ibagak ka iti pulis, asawaran dati diso aki malipkipan ni Dado. Adda lakit di tao ijay. Masiguradaw asaan nga agpudno ni Dadaw. Ibagak iti gayem ko a pulis a mapanda iji adiso. Mapanda kitaan ti ayan ti balay ni boss. Karton mat daytoy. Asino tinangikabil? Apay adida man lang nagpakita kadata. Lukatan ta kaday takitaan ta tilinaon na, ma'am. Adda lakit di kadadado wano Salvador tinangikabil ditoy. Lukatan taman. Groceries na gitoy. Apay ngay bati dalat ta ditaw. Apay adida inyo na. Madidaytoyan Tila ang panangipupok da kadata ditoy kat maysan akrimen. Mabalinda ka di amadusa iti kastoy akrimain, ma'am. Wen ama nang,
Amin a klase ti krimen. Ada katukad na adusa. Di da ka nakita idimpan mo ti abastuna iti isla. Saan, boss? Tarabimat. Sigurado nga dada iti unag. Nakaturog da siguro. Awan mo TV, Jay. Tapno agbuyad ako ma. Ikan kamat iti bingay mo. Naalakon ti benepisyo ti life insurance plan ni Cherry. Naglaing kayon, boss. Mairano dak iti kinalaing nyo. Naalayo ti benepisyo. Idinto ta... Ops! Saan mo nga ituloy? Ah, Amok ti kayat mo nga ibuksilan. bilibak iti kinalaing nyo, boss. Nakaala kayo iti kwarta. Idinto Saan mo nga ituloy ko nakmanan? Um, Inton ko nimbabawig ti ited ko kumakin ka. ay, saan boss? Sige, saan ako nga sa upay? Anya ka diti kaudyan adamag ki ikaw. Anya ti kuna dagiti pulays. At dawaran manang. Mabalindan ti mapanagsawa ri isla. Amuda ka di jay. Maban ti teleskop tinang surot iti nalimad. Uray at dada iti adayaw. Nakita da tinang sardangan ni Dado iti motorbot. Masurutan dalakit di. Sapay lakuma. Taad dapay ti gayem mo ijay ki ikaw. Dahil tatinam na maag. Agparparik na kanyak asibibiyag pa iti gayam ko. Kano ka di nga aggunay dagiti pulays? Kitaan da pa no saan na mapan ija ni boss. Taamangan no addaguns na. Una, tamangan no adda nga agpaisaw. Narigataan. Iremedyo da nga ilisi ti motorbot ni boss. Tapno saan da makasurot. Adda nga min ija sidag ti pantalan ti motorbot ni boss. Ay na, agpada ta malidliday dito'y nangipak niyan da kada tamam. Kunak no pudno nga ayat anak ni Salvador. San mat, tay may nakimbati dito eh. Anya nga tati panggap na. Jakmat matukod a panunutan no apay. Imbag ta nagmayat ka nga imay dito'y manang. Una, gapotay bagbagada na pintas ka no da ito'y a vacation house. Iso nga imayak ta kayat kumut a makita. Napintas matkit di nga agpaiso. Ngamti ka awan tao dito'y timati. Kas kumay di nagsakit ti tiyan ko. Adayo tayo iti ospital. Imbag tamom tinagpaburak iti bulbulong. Anya nga ta tinaknakan ni boss. Taimay na taimbati dito'y. Saan siguro alimpyo ti utak na? Jay ayat anariknak idinabiit kami pay. Nasukatan iti gura. Saan ka mapabasaw no kastaman ti marik na, ma'am? Oray siyak met siguro at ipakapasamakan ti kastaw. Kagurak met Kasla kayat ko ang mapantay ti Restobar, Dado. Inak man mangkita iti asawaek. Asawaan nyo, wano insuryo, boss. Di ka man nag-ngirsi-ngirsi dita. Makita amin na nangisit agugot mo. Nagmaniya kitaan. Ni boss mat. Taibaga na pa'y laang mat. Agpasuman. Saan ka di apod no te imbagak? Un man langan, boss. Ay, patuluyan ta ka din ti mapan iti ibagbagayaw, boss. Kitwa na. Naimbagak. Patuloy. Makakita nga roden iti nagpipintas ababalasang. Oray makakita ka. Di na kamot lang kayat. Kaputa nagalas kamay. Ni boss mat? Masikuranak unay dito eh. Awan ka diti mabalinta arumwaran? Makapanta ko maitiigid ti baybay. Bareng adda makita ta mabalinta a pagpaarayatan. No tiruangan agit. Landong mat. Saan ta maluktan ta nakakandado itiruar? Padasan ta kitaan no adda kayo asangaan iti asidag ti bakaw. Sige. Mapantag kita iti kayo nga asidag iti bakod. Ikarigatan ta ti umuli. Idi pa'y kumaan na panunot ta daytoy, ma'am.
Adamot ulos ang mabalinta kartibon a pagpababaan tama pan iti banlasyo ti bakog. Sige, agunay tangarudan. Intamang sapol no adda kayo iti asidag. Ay na, adda nga agpaiso kayo ditaw. Inakalaan ti bunang. Tatagbaten ta ti mabalinta pagbaddekan nga umulay. Makaulit nga ta? Ikagumaan ta, ma'am. Makatagbat talakit di iti mabalinta pagbaddekan. Kumpet ta iti lanot anak kauy-uy iti kayaw. Sige, pag tinulungan ta atagbatan, inkangarod mangala iti bunang. Wun, ma'am, jay ar-arabatek a pagtagbat iti kayo ti alaek. Sapay la kumata makaruwartan dito eh. Kasyan natamot siguro ni Apo Diyos. Ta saan tamot adakes a tao. Inkangarudan alaan ti bunang. Taurayan ka dito eh. Imawag ti gayem ko. Mapanda ka nun iji isla. Bareng adda pa ti gayem ko ijay. At dapay nga ta. Amangan mait numang namnama tayo iti awan. Buyugan tayo iti kararag manan. Anya pa'y dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, ti paggibusan, ti seryetayo ita alawas a napaulwan. Krimen, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kiniti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Bueno, ladies and gentlemen, ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Badaw, mangted ka man iti igatang iti asukar ken kapay. Utang man, awang pa'y kwarta. Amangan no saan nga agpautang ni Baak, tatidugan ti listaan ta ijay. Mapan kay jay sa bala tersina. Jay mayat nga agpautang. Unsa nga agpaisaw? Ay, mapanak ijay daya. Kunan sa mo da jay abak nga isulang ti mabalin na paggatangan. Hingga nga rudin Saan ka na dumayamudom ta makakapkapiyakan? Ikabil mo nga rudan ijay termos ti danom nga indadang kaw ta inak umutang. Kan. Mabit ka lang Saan ka man na makimaritis ijay? Mangted ka man iti kapikan asukar. Mangtad. Ay, saan ko nga ipadpadawat tilakok, nana? Saan kumot nga imbaga adawatek? Mangtad ko namot ngamin. Di mo mat imbaga gumatang ka. Ay mangyawat ka konak kuma. Utang ka di wano cash, nana. Agpada kayo lakin ni Baak. Aglako kayo pa'y lang arod no kasta kayaw. Agla ko kami tapno agganan siya kami. Saan kat atap no malugi kami. Yawa mo kida intabayadak inton bigat. O may kantulag gumatang inton bigat, nana. Saan para pautang tilako? Ay, sinalbag na kitang aglaklako. Agpapadada pa idam. Di na pa'y kaya nagpautang. Nay, nanatuyang. Kasla kayo manggagamawd. Apay dumaya mudum kayaw. Dagitaman nga aglaklakaw. Agpapadada saan nga agpautang. Kasano ako na masandang agpautang. Kat naggranata idi imutang ka kinikagawad iti bagas. Sabali mo jay bagas Sabali mo ti utang itatasokar kang kapay. Agpada ako arta ti bayad ti utangan. May saka mo. Mala, pautangan na man kiditi kwartam ta iso ti igatang ko iti kapikan asukar. Awan mo't kwarta. Ay, agpapada kayo la amin na paidam. Yay! Mapana man langan, imot kayo amay. Yay! Hello, asino ka di daytoy? Ay, siyak daytoy, kagawad ko anang. Imay ngamin umututang ni Nana Tuyang dito'y tersena. Napanmet dita? Nana,
Apay aditupay nga imay kat as-asidag ditayan niyo. At idugan ti listaan na ditoy. Isuasaan ko a pinautangan. Imbag ata saan kumat nga inikan, kagawad. Atapak namin nga umutang, iso nga imay ditoy. Naglaing da nga umutang. Di damat nga rod agbayad. No siya, jak kayat ti agpautang. Tano maibos ti lakok. Awan pagsakada, kagawad. No nga mindadoma kat gumatang kunada. Into nayawat kon, ipagadamutan nga utang, ay makapasuraon. Ayan nga, iti kape ka na sukar. Nagbayag ka lang aro din, awan pa insang pwedman. Nagtutulag sa dagitang aglaklakaw. Di da magkayat agpautang ay surun kaon. Kasanungay nga ro ditan. Di takit agkapay. Ay, inak makikapay, ijay balay da maribana. Kahit kasanwa ngay, Mike. Makakapkapi ako. Padasam ti mapan makikapikin ni Kwaraw. Ang mga nod da iji balay da parintay. Iyay samot amang mangan kay nagkapkapay. Kastoy lang ngayon. Alaag ti dakkel atasa. Inak timplaan iti kape ijay balay da. Kalpasan na, iyawid ka, takapitado. Yung ka nga ro din Tamang ano pumanaw da. No da papanandangay. Maribanang, umayak man. Nay, apay day ta nagdakkel atasam, maray. Ay, naibusan kami ngamin iti kape, maray. Mabalin ka day a makikapiak. Ay, sige. Umunag ka, maray. Adamot na pudot adanom di ta termos. Adamot kape kan asukar di ta lamisaan. Ay, agyaman aklaw na maray. Jak nagbidtaw nga imbasidagkan ka. Agtimpla kalat ta di ta. Taagsagadak pay man di ta arubayan, maray. Ay, wun maray. Uray panawan naklatan ditaw. Makaamu ako nga agtimpla. Sige nga rudan, maray. Tanay, ado tinaregreg abulong di ta arubayan, may. Makita kat adapay kapikan asukar iti istantida. Alaag sa timay sa apakiti ti kapay. Kan alaag ti kagudwat kilo nga asukar. Saan amadlaw? Talawlaw mo ti jacket ka. Dadakkel ti bulsa na. Ay, agawa ak nga bulsa. Tagawit ako. Aday ta. Naibulsa akong ti basit apakiti ti kapay. Kan kagudwat kilo nga asukar. Ay ala akong titinimplak akapay. Tamapana ka una. Ay, Maribanang! Agyaman ta nakatimpla ak mo ilangan iti kapay. Inakan maray. Magmag na kang agkap-kape? Nagkape kapay kumaasakbay nga agawid ka. Ijayon balay maray. Ulitag ti agyaman, maray. Awan anyaman na, maray. Apay anak kalukat ti istante. Saan kumot nga inluklukat itay? Kita man. Nabawasan ti kape kan asukar. Ay, imposible na ito. Ay, antay. Napayagit kita nyo ti istantiyaw. Ay. Tumanamitim kayo, mate. Ay, Kwarog. Nangala ka kadi iti kape kan asukar ditoy. At dapay mo't kape kan asukar kaw. Adupay ti karga ti garapon kaw. Posible nga taan ni Marito yang tinangala. Umututang kini kagawad iti kape kan asukar. Nga musanda pinautangan, antay. Anya. Ay, iso nga tanga imay nakikape dito balay. Ay, nagdakkel pa'y jay tasan takas lamot ten basit akaod. Umututang pa ay jay tirsina jay daya, ngam di na pinautangan. Iso sabat kaw akas lamang gagamod aso manawa magmagna. Ay, adda nga rod posibilidad na nga iso tinangala. Ang narigat mo't nga rod ti agat atap, ta saan kumot anakita. Saan nga tangay nala ni Uncle jay barangay haul? Ay bagtada kan dito barangay, Hulkwara.
Ikamad gumatang iti kape kan asukar, tanay. Naibus matin. Nay, katno atapon ni anti ngay nalam dito iti kape kan asukar iti balayaw. Apay nga alak ngay. Asidag mo ti paggatangan iti kape kan asukar dito'y. Oy, nukas nga raw, sa bali tinangala. Asino ngay? Ninanatuyang awan sa balay. Ay, pagkunaamay ni Maritoyang, ay maditi agad ata, no di mo nakita. Napan ngamin ninanatuyang iti balayaw. Nakaigam iti nagdakil atasa, anapan nakikapay. Gaputan nakikape. Atapo mo, nga iso tinangala. Idi pimanaw, nakita ni anti ang nakalukat istantiyaw. Kat basitan tinabati akapi ka na sukar yaw. Mangala ka iti tasa, tapag gudwaan tatoy na timpla akapay, badaw. Ang damod langin kapay. Ay na, makakapi ako na yan. Saan lang adayta? Irwar ko ti kapi kan asukar dito'y bulsa. Kahap? Sino nga tinagpautang king ka? Saan ko nga inutang dayta? Nangalaam nga rod nga itinggatang mau. Hey, nakitak nga ado ti abasto damari ba nang ija istantida? Ay katinala ko na. Nangalaak pa'y kumakat iti dilata ng amangan numadlaw dito'y bulsa. Di kasla tinakaw mo nga rod dayto'y kape, kinasukar. Takaw ko nam dita nagbasay. Manula ang mga dayta. Maray, sumagmamano nga aldaw, adi kam nagranakan ni Marito yang dito'y tersenam Wan Maray, manipod saan ko a pinautangan iti kapi kan asukar. Kunana, saan ka no amay maysa ti aglaklakaw. Ado ka no dita, ti paggatangan na. Ay, no maminsan, nasintir launay, jay kumarita. Napasig ngam adalukluko na. Putno day tayong baga, Maray. Intun adadi na kayat. Kasla unay da tao. Baak kunana sa pumanaw. Ay, amom ka day nga imay ijay balay anak kape. Ngam idipim manaw. Ay, nadlaw kumutan nga adda nagpukaw akapikan asukar iti istanteme. Nakitam ka dino inala na? Saan ko nakita, Mare? Angam ko nadakwarog kan inteng, adi da kanumat innalala. Adumat ti bunga ti lulukisan niya, nanatuyang. Mabalin ka di ti mang puraos, takay kayat ni antibanang ti lulukisan kay. Lako dagita kwarog, kan maysa, saan pa'y amabalain? Mabalinain, madlaw mo't analuom di daduma. Saan amabalin ko na lang arudang? Saan mo asang kakita? Ang mga nukas lakad ay tay aginaw, amapirdi ti bunga na numatmatam. Na, nagimot kat da ito'y abakitang ngagdadawat. Nyati ko nam kwaraw. Maragragla ko man dagita lukwat. Mangiruruman ka. Pumano ka man langan. Talaga pumanawak. San kan tumot nga umay makikapkapi iji balay da angkel Ang mga nuad damanan agpukaw akapikan na sukar. Kukwam ayati kinapay. Kukwam ni Maribanang. Ay na, kwarog, nagalas metan day tamisuot mo. Ni ngamin na natuyang antay, nag-imaut. Apay nga imot ako nam. Anya ngamin ayat ti daw dawatem ken kuana. Idilim maba sa kiti balay da. Nakita nga do ti bunga ti lulukisan da. Wano jay lukwat da. Kunak amang purusak kat lako kano dagi jay. Anya ngay nga rod no ilako na. Ay, kas kalaubeng. Naglay nga dumawat ngam nakaim-imaut. Imbaga ako nasan nga umay makikapkapi dito'y balayaw. Kahit, anya ngay ti kunana. Saan ko kanumot akape? Tas da kayumot kanu ti aking kape, antay? Bye-bye, amon. Day talakit din lukwat ti pagsaksakitan tinakam mo. Gumatang kanto ijay ilay, numapan ka agpasada. Ay itamampay, at ilang tricycle mo ti adda dito'y paradaan. At na panandag iti kakadwa kang gail. Sana kasi muraut, tama di ti bagbagik idikalman. Napananda ya? Napanda nakisala ang gail. Apay nga ron ngagpasada ka, do maditi pagbagem. Nagtumarak idirabe ay kanidi agsapa. Mayatan ti riknak. Kan
May mayat ano, may sak nga agpasada. Tas amin ti pagluganan ti pasahiraos. Una. Sigurado nga rod ang maladaw ti drivers ita no napuyatan da iji kasaran. Una ang kay. Badaw, napuros tandag iti lukwat. Nga masapol ang mga arkilata iti tricycle, tamapan ta ilako ijay ilay. Ingka makisarita iti tricyclean. Ibagam nga arkilaem. Ngam itad munto ti arkilana, inton malakom ti lukwat. Ngam naibus mo ti kapikan asukar alinibas ko kini maribanang agkapita kumapay. Kat kasano nga rod nga, kaya awam mo nga rod ti kapay. Apay no si katimapan umutang, mabainak mo't amapan umutang, tainapa mo ngamin damari kwanang kanjay aglaklako di tadaya. Apay ngamin nga ingkap apain idaya. Sika lang nga rodin ti umututang. Sika pa ti masuron no di da ka pautangan. Ala, ten na lang arod mangkitan iti pangiluganak iti lakok. Gumatangak tulaangan ijay ili iti kape ken asukar, inton makalako Na, awan mo tinakaparada at tricycle. Ni mo lakwarog ti adda di taparadaan. Na, nakita na. Nung dinak mo't umaysabten kat nakasukata mo. Kaawatan nga agudo nga. Napanan nga taya dagiti daduma a driver. Ay sinalbag. Awan mo nga rod kwartak tapno ibagak nga arkila. Ay agawid akpay man ijay balay. Apay nagsubli ka nga awan mo nga rod tricycle nga inalam. Nila ang makwarog tadda ijay paradaan. Apay, di mo pala imbagangay. Isun ako matinarkilam. Mabay na nga road. Idi nga min dumaw daw at itilukwat kat saan ko nga inikan, imbagak alakaw. Anya, hindi ka lang mabain. Ingka pa'y makikap-kape jayan da, nawang kape. Huwag nga road. Pag madyan na kay, tiimot. Tano si katag kasapulan, mabain ka amang ibaga. Mabainak pa'y amapan umutang kin ni Marikwan ang tainapak nga maing. Ay, kapilitan na siya kung di mapan mangilakaw. Agbayad kan taw kin ni Marikwanang. Dumawat kayo ti dispenser. Gapo iti nagmading aramid mo. Wan ba daw? Ay mababainak pa'y Taimpasagid kanyak ni Kwaro nga adda nagpukaw ijay balay da maribanang. Ammo dalatan asyak. Tasyak laeng mo tinapan ijay. Mading amin day nga aramid mo kay. Imbisa kaya da ka mapan ijay. Saanin taam kenda nga damanin mapukaw. Ay, wan nga raw. Malata saan kun nga ulitin. Naamiris ko ti madi abunga, ti madi nga aramay. Ay, nanatoyang. Madi nga aramid, madi mati bunga na, iti uti na. Ala, sigay. Tinang tinagipusan ti sa balipay, aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Steph Meron Nalika. Ken iti direksyon, Virgie Puclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joker Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, TMPBC. Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito ang estasyon. Agyaman kamay, iting kay panagdangan. Ipaborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Anya tigatangem ka ba dong? Nay, dak magayam hindi to tersi na maray. Yak pa'y napuutat. Imbag ko nam ta saan ka na idugmam magmag na. Ay, imbag nga rod Bilibak man kan ka, tama kapag nakalata, uri ag silsilpon ka. Ay, narwama kun maray. Anya nga ron tigatangam. Ay, umaya man agpalod maray. Umay kalaang agloud. Ay, kitwin isumoy day tatirantak. Ay, isurat mo nga ro dun dyan number mo, taludan kan adagos. Nagbayagan ang magmag na dayto abatong. Jakpay nakalutaw. Hoy, batong! Partakam ti magna! Wan!
Umayin, umayin! Darasam ti magna! Ay, di ka lang makaururay, mate. Intugo namang gaya man ta silpon na. Bayak kita magnan. Ay, agkusilap ka man, ay. Adak lang aruday. Konak nga ibatim da ta silpon mau. Kita man, nagbayag ka na pangimatang iti bagas. Anya, bagas ko na. Ayan je bagas aginatang mau. Nay, bagas ay ating bagatang mo. Bagas, badong! Inulit-ulit ko pa'y abagas tigatangam. Apay ngay, nga awan mo't bagas nga awit mau. Ay, nalipata ka bagas gayam, ting bagatang mo. Ay, dayta ka kasi silpon mau. Anya ngay ti kanan ta ita. Ayan ti kwarta. Tasya man langan ti mapan gumatang. Ay, awanin na. Pinaglud ka. Ay, mapang-urka ba daw? Marikwanang. Oh, ada ka. Adda ka di bagas mo dita? Ay, adala ko ka bagas, Umutangak man, mare. Imbaon ko nga min ni Badong ko nga umay gumatang. Sa bali mo tinaramid na. Kano damdamagak no anya tigatangan na. Load ka no. O, dili no dak. Bagas, maray, je pagpagatang ko kenkwana. Ay, kasta aya. Gapoy ti kasi cellphone na. Nalipatan nan tigatangan na. Ay na. Kano nakadumog ang magmagnaga po iti kasi cellphone na. Kunak nga road, kat imbag man, ta saan ang maipadugmam. Ay na, kasta na maray, uray je balay may. Numangmangan, agsil-cellphone latta. Uray aginaw, agsil-cellphone latta. Iso ang nagbayag amalpas ti trabaho na. Ay, saan ang nasaya at matisobra pa nag-cellphone, maray. Ibagbagak day taken ko na maray. Ang sanak matadengdenggang. Di na ayaan mo apakaalaan iti disgrasya day ta. Ay, nangag mo dyan bagak. Nangagkawang kail. Anya ti bagak. Bawal tag silpaw, nagmanmaniho iti tricycle. Ibagbagak na ito ikan ka. Tada na disgrasya ili at tricycle driver. Tag silpon ngagman manihaw. Sa anak mo't ngagsilsilpaw, nagdadrive kang kail. Rumbang lang. Tapno makaliklik ka iti disgrasya. Apay ngay si kang kail. Agsilsilpon ka mait, kabayatan ngagsarasarita ta. Kabailak gayam ti agsilpon. Kabayatan ti panagsarita ta. Bangking samay. Inteng, Ibagam lang ti kahit mga ibagaban ang ta mangagkamay. ibabamanday ta cellphone mo. Apay manin. Mangantayon, Jack kayat nga adag cellphone iti panganan. Awan silpon ka, wantay. Yangkel Agpili ka, Inteng. Ag cellphone ka, wano mangan ka. Mangan Ibabamday ta cellphone mo, kunak. Ibabam kami na ng kail. Denggemot ati bagbagan ni antay. Oh, di nakapangan ka anaimbag, taawan disturbo a cellphone. Ay, dabsugak Pudno dyan bagbagan ni antay. Asaan na saya ti sobra pa nagsilpawn. Ayan nga ti cellphone ka. Day, apay abirukab. Cellphone ko nga rod. Aginaw ka. Aginaw? Ay, kwarog. Sika, ti aginaw. Ay, sika ti aginaw, Inteng. Tasumak daw ni Kwarog. Sapay nagrigat ti aginaw. Jack, ito di cellphone mo. No saan ka nga aginaw? Wanantay, saan mo pa nga ito ti cellphone na? Agbibingay tayo iti trabaho dito balay. Saan amabalin asyak laag? Badawng, awan pa'y matpulos na imulam. Aguray ka nga min Nakatugaw ka laang mat ngagsil-cellphone kita. Aguray ka nga raw. Nagadoon tinaimulak. Saan ka pa'y mat anak karugay? Ay, unay mo dahi tuyan, ungit nga ungay. Oray dito'y bangkag agsil-cellphone ka lapa. Unay mo dahi tangaramid maun. Reklamo ka la, reklamo. Ay, maumaking ka na Tasi kapay tadaganas ng agungan. Ay, yakamaw no niya teramida kinibatong ko, maray. Sobra ti pa nagsilpon na. Ay na, maray, kastamot ti parikot ko kan ni Inteng. Ang saan itan? Jack ipalubos nga agbalin asadot gapo iti cellphone.
Ong-ong tamaray. When alaak ti cellphone na. Isublikan ko na, numalpas na dagiti trabahon na. Ay, jakmet nga rod maaramid day takin ni Badong kaumaray. Nay, apay kit din asaan? Kaano nakagalot di cellphone na Jessica na? Anya, ay unay matdaytan. Wen maray, sapay galot tinuang di panggalgalot na. Na, sigurista at talaga ni Pari Badong. Pare! Apay paray. Ay, tingamot ti kalsada ti pagpagnaamaw. Ay mo na niya. Diyan mo na puta na nakapatingak mo gaya man. Agsil-silpon kan ngamin. Ay, di naman dilawan paray. Paadam mo ni tuyang ka. Ay, delikado ngamin ti magmag na nga agsil-silpon. Ay, kabaylak ti magnang agsilsilpon paray. No nga, dalugan akila at alumabas. Ay, kitlisyak Aha, isardeng mo ti agsilpon amagmag na. Ay, di naksuruan paray. Saan nagapunta si kati kapitan, nalalaing kakangamsyakan. Ay, palpalagipan ka nga raw, tapno di ka maisagmat. Saan na ka may sagmak paray? Baybayan nak manlaing. Ay, ada lumabas at tricycle. Ay, amo ka paray. Saan na masapol ngay bagam? Aglisya ka. Ayan ti cellphone mo, intay. Indulin kon. Amok ano mangantayon, idulin kon. Nasaya at matamam. Ni kwarugay. Ay napanagpasada. Mangantulatan inton sumangpay. Ay, manganta nga ro din dungo. Sakbay ti pananganta. Ipalagip ko pa'y kan ka asikati aginaw. Kan agsakdo ita. Tawan ni kwarog. Nagadumat na nga aramida kun. Agreklamo ka? Kayat mo taalaak dya cellphone mo, kat saan kon nga itadgan ka? Agreklamo aya, unin, aramidak to. Nasaya at no agkin naawatan ta, intay. Anya mo ti kastuyan, apay nga awan tilod mo ngay. Naibos nga raw, makaungot ka kat kanyakaw. Ay, agrikap kalangan, no kasta mo ilaing. Ay, jak man laglakon itilaw tap no awan pagludam. Ay, yung awat, nagado ni tatirsi na pagludak. Adayumat. Ay, uray, anusa ka? Nagpudot pa'y. Uray, danunay, uray kasanupay, tikadayo na. Bilibak mo't iti anus mo, nulod ti pagsasaritaan. Siya pa'y matikunan. Maanusam pa'y ti saan amangan, basta aglod ka laang. Badong! Oy, Badong! Apay aya! Inalam jay kwartak dito'y pandagtipungan ka. Ay, kwartam na jay. Pinaglod ko na. Anya, nagko na paglod mau, kat igatang itikanan taday jay. Ay, awanin No kasta, mabisinantan. Mabisinan nga. Awan ti gatang ko itikanan ta. Paggatang itikanan taday jay, Badong. Mayamaw na mabisinan ta. Tinapatay gadalod kaun. Uri ag silpo na kaun ngagmalmalay. Urayak man dito'y tersinam ni Badong kaumaray. Napanan na aya. Napan nagpalawd ijay bangir at tersina. Ay wun tatinakdarak jay sao kasaan akon ngaglako itilawd. Day, isunsamot tanday tamagmag na. Kita amaray. Nagbuntog amag na. Tanakadumog ng silsilpon. Day, tati pa kaalaan iti disgrasya. Imbag ko nama, tawan dadakkel abato di takalsada apakaitibkulan na. Inkabagaan tanay, nagpatingan. Bayam, di nagtumula denggan. Nay, ada sumunga da tricycle. Ha? Badong, aglisi ka! Ay po, nay mo day tapan ang kitkitam kanya kon kwarag. Una, tamakaungatakan ka. Si kapay mo, tadaganas na makaungay. Kit si kalangaro din ang dungpar kanya. Di kamot ngamin naglisay. Aglisi ako nga madakamutain. Pagsaritaan ta dahito iti sangwanan ni Uncle Kaw. Ay kinasayata. Intan, yung barangay hall. Nanano ka, Badong? Nanano nga, awan Mike. Dahito yung tricycle ko tinakupit aw. Ha? Ay, wan. Pakakitaan, adaan una yan, nagtatricycle mo, kwarag. Ibal lang mo. Pinangkantyawan na kay ni Tata ba daw?
Ibalang ko kanon da ito'y tricycle ka, Wangkail. Kitpod no mo ta. Isupay, tinakupay, hindi na dong parnak. Uston, saan kayo naglaban pay? Makadantano ka talaga ng Kail. Magmagnak lang, may, tijay kalsada paray. Anyangay ko matibasol ko ijay. Busina ka ngagpaigid ka. Ngam nagnakamot iti nga ti kalsada. Diyak nga rod nang nagjebusinam. Tag cellphone kagayang pare, isuad di mo nangag. Nagpigsanto pa iti busina. Oh. Nagpigsa ya. Tamla nadlaw na pigsa. Napigsa talaga ti busina. Ngam saan ka nagpaigid. Kasanungayin da ito'y tricycle ko anak ko paint. Apay nga agpaiso aya. Nga isutin ako pek. Ag cellphone kagarawd. Apay damagam pay laang. Bayadan na ni pare ba nung ti pagpatarimaan mo kwaraw? Anya? Bayadak na itakarag-karag at tricycle ni Kwarag? Naa. Siyak lang arudin, ti dinong parna. Ngam ka ba ilam nga rod at tarimdan? Apay kidi na sangay. Naglakalang mo ita martilway. Naa. Nangag mo ang Kail. Martilyuan na kano ti tricycle ka. Apay aya nga gungungit niya. Kahit sa anak mo tanananaw. Diyan mo tricycle ni Kwarag, tinakupay. Agrasyon ka pa'y lang. Kasanaw, nudakkel atrak jay limabas. Ay, wala niya. Sika at tinakupay. Imbag ko nam, tajay lang tricycle ni Kwarag, tinakadungpar ka niya. Iso asaan kan nga ag cellphone. Apay nga inagaw mo dito cellphone ko ngay. Nasaya at mo, tasaan mo nga intalay di ta sikot mo. Ay, wait. Nalipat ang agpaiso nga intali ah. Ay, isublim ka niya dito. Ay mayat na tricycle mo at tinarimaan ni pare ba daw? Unang Kail, mayatay. Kasla may mayat pay itan noon. Unang Kail, kunak no sanin ngagbalay. Nalaing gayam ngagtarimaan ni pare ba dong ah? Ay, nalaing. Minarti-martilyo na lang, mayatay. Danggam ti andar na Mayat ah. Naglaing talaga ni tata ba daw? Danggam ti andar na kaslag kang kanta At danlakok allowed ka ba dong? Anya itayan, di number mo. Nay, nagkunaking kang umayak nagpalod. Ay, saan ka nga, Glod? Bagas, ti umay kugatangay, maray. Lakwan na ko, nadagaws, ti may sa akilaw. Tanay, inurasan nak ni tuyang ka, nga umay gumata. Ay, inurasan na kan? Awan pa'y kayo din dyan, cellphone ko na. Diyak mo, sa dino tinang idulinan na. Ay, kat nasayat mo't ano indolin ni Marito yung di cellphone mo? Ito na lang ka na, no nawaya ti oras kang panawang ka. Imistrict town ni tuyang ko, maray. Maya, tapno madisiplinaan ka. Ay, tatabadong. Saan ngamin anasaya at ti sobra apan nag-cellphone? Ala sigay! Dinan tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon Virgie Puglay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Joffer Anas Basit. Sound effects Glenn Binowe. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangay.